Вӗсемсӗр республика историйӗ самай чухӑнрах пулнӑ пулӗччӗ. Чӑваш Енри архив службине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа Шупашкарта конференци тата пысӑк уяв иртрӗ. Чӑваш Енри аваллӑх управӑшӗсем паян Культура министерствине пӑхӑнакан пысӑк тытӑмра чӑмӑртанаҫҫӗ. Шупашкарти икӗ архив патшалӑх, тепӗр 25-ӗшӗ муниципалитет шайӗнче ӗҫлет. Фондсенче пӗтӗмпе 17-мӗш ӗмӗртенпе пухӑнса пыракан 3 миллиона яхӑн документ упранать. Вӗсен ӗмӗрне тӑснипе пӗрлех архивистсен паха хутсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма пӗлмелле. Ҫак яваплӑ ӗҫе халалласа Шупашкарти истори архивӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче Раҫҫей шайӗнчи наукӑпа практика конференцийӗ тата ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта федераци архивӗн пайташӗсем, ытти тӑрӑхри ӑсчахсемпе специалистсем хутшӑнчӗҫ. Экспертсем аваллӑх управӑшӗсен тытӑмӗнче цифра технологийӗсене анлӑрах сарассине, вӗсен хальхи пурнӑҫри витӗмне пӑхса тухрӗҫ. Уяв хӑнисем ҫавӑн пекех архив ҫурчӗ умӗнче паланпа жасмин йывӑҫӗсем лартса аваллӑх управҫисен аллейине уҫрӗҫ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма та ӗмӗрлӗх асра хӑвармашкӑн пурте пӗрле историллӗ сӑнӳкерчӗк турӗҫ. Главное сфотографироваться. Архивсенче упранакан авалхи документсем паян истори чӑнлӑхне ҫутатас ӗҫре те пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Хӑш-пӗр наука ӗҫӗнче архив ҫӑлкуҫӗсемсӗр пач та май ҫук. Эп хам ӗнтӗ куллен наука ҫынни пулнӑ май архивпа ӗҫлетӗп. Яланах архива каймалла, унсӑрӑн май ҫук. Ҫынсем каласа пани вӑл пӗр япала, анчах та калӑпӑр, уйрӑмах ӗлӗкхи самана пирки, ӗлӗкхи паллӑран та паллӑ ҫынсем пирки, тӗрлӗ пулӑмсем пирки архив материалӗсемсӗр ӗҫ тухмасть. Хӑвӑн пӑхмалла, тӗпчемелле, вуласа тухмалла, танлаштармалла. Кунсем, ҫулсем, хушаматсем тӗрӗс-и тата ытти, тата ытти те. Ҫавӑнпа та яланах управлӑ пулччӑр пирӗн архив докуменчӗсем. Ӑнӑҫу, ҫитӗнӳсене. Паянхи архив ӗҫне вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗпчевпе пултарулӑх тӗнчи теме пулать. Документ управҫисен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Пӗрисем ӗлӗкхи кивӗ хутсене ҫӗнетеҫҫӗ, теприсем вӗсене цифрӑна куҫараҫҫӗ. Халӑха интернет урлӑ кирлӗ информаци тупма пулӑшаҫҫӗ. Хальччен алӑпа ӗҫленӗ пулсан, ҫаксене суйласа пуҫтарса ларнӑ пулсан, алӑпа ҫырнӑ пулсан, паян эпир автоматизаци ҫинчен калаҫатпӑр, цифровой трансформаци тетпӗр. Ҫак документсене эпир цифра майӗпе куҫарса халӑх патне маларах илсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Базӑсене вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн пӗр кварталта кӑна 80 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. Ун пек, ун пек тесен ӗнтӗ ҫулталӑка 300 пине яхӑн ҫын пирӗн сайтпа усӑ курать. Вӗсем хӑйсем патӗнче шыраса тупаҫ кирлӗ документсене, вара пирӗн патра ӗнтӗ заявка параҫ. Республикӑри архив тытӑмӗнче халӗ 300 ытла ҫын вӑй хурать. Куллен пӗрлехи ӗҫре кӑштӑртатса вӗсем тӗрлӗ пулӑма халалланӑ альбомсемпе кӗнекесем кӑлараҫҫӗ, уйрӑм ҫынсен фончӗсене пуянлатса пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫулран ҫула тӑрӑшса ӗҫленӗ ҫак архив докуменчӗсене хӑтарса хӑварса, упраса хӑварса пирӗн валли те, пулас ӑрусем валли те ҫак документсем упранса юлмалла, мӗншӗн тесен документсӑр историне тӗпчеме май килмест. Архив тытӑмӗнче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳ тунисене уяв кунӗ Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Архивистсем республика Пуҫлӑхӗпе тӗрлӗ ведомствӑн тав хучӗсене, парнесемпе хисеплӗ ятсене тивӗҫрӗҫ, хӑнасен хӗрӳллӗ саламӗсене йышӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов, Виктор Чугаров.